Mi meus ad suos amores visum duxerat e foro otiosum. Scortivum! Ubi mihi tum repente visum est, non sane lepidum neque huc ut venimus incidere nobis. Sermones varii in quibus quid esset, iam Bithynia quomodo se haberet, et quonam mihi provisuet aere. Respondi id quod erat nihil neque ipsis, nec praetoribus esse nec cohorti. Cur quisquam caput anctius referret? Praesertim quibus esset irrumator. Praetor nec faceret pulli cohortem. At certe tamen incubunt quod illic natum dicitur esse comparasti athleticum homines. Ego, ut puella, unum me facerem bitiorem. Non, inquam, mihi tam fuit maligni, ut provincia quod mala incidisset. Non possem ordo homines parare rectos, at mi nullus erat nec hic neque illic. Factum qui veteris pedem grabati incollo sibi collocari posset. Hic illa ut decuit cinadorem. Quaeso, inquit, mihi, mi Catule, paulum istos commoda, nam molo ad Serapem deferri mane, inqui puelli. Istud quod modo dixeram me habere. Fugit mi ratio meo soladis. Cina est Gaius, is sibi paravit. Verum utrum illius ad mei quid ad me. Utor tam bene quam mihi pararem. That's awesome. Yeah. Sed tu insulas molle et molesta vivis, per quam non licet esse neglentem.